Ni mwana wema. Wanyamuga basi. Chabwini. Nzanga mwabisa mwana okula. Maiwe. Ngono razibura. Inengalizisi. Mwamba kali nangampanga bwa bitezani. Ziravura ndani ne. Ndizisiyaka. Ezikhala mwaka munoja. Mwana minuja. Mwana ngari gafiti. Ani ndu fiti kumene. Ndozona nkona zethu zako sizokuendera basi. Kuneso ndo mwada bwo ngoboya mwana minuja basi. Stijo semimira ro. Anyway. Ndawezera alamu. Mbese mara mundimo muna kali. Bwanji wodi. Ndo mazwandi kama muna kabwino. They he's spoiling me. Oh. Bwanji. Mumona, mesa will surprise you. You is my sister. So then ngakubisire. Anyway, side guy bwa. Ahuru. Ndi mazuwa suna deki. Ahuru. Aha. Ende kayisi. Zikalo marera mwana wa nyako kulagula bano. Iwe. Iwe zitu zake tanduze. Kwa nini drama kuma? Tijogibu. Bidyo Java ni mayangu hai. Siku zote bidyo. Komana ndio kwa nando mnani. Naziwa iwe ndukuziwa bodu yo jogabu nankalinga mungu nori yo jogabu nzidigira satinga ndiwe yamini yo ndine ni magaza mozi iwe ni wadi sister zina zdomairo olenga yo iwe nange bimena kumapangira iwe amino uchimena kumabowa du akumabowa sakuna mizi undiziyo buno Nango pijira ngoma. Chaka hicho sene silimalembe dwatu bacha. Hata munanga ali kujoni asisanga ali taoni. Zinalanga silimaturuka. Kutako ine basi. Nango pita kuti ndi mwaumbo na mfumu azana mauti ni makula ntima ndi kuma ine silimalembe dwa fetereza. Koma kwa muzimo muno. Kani basisi. Bale, aizovuta. Mwina ulendo. Ndendi bachaira kuona ni mwandifikira kwankuja kumanditana apa pepa chande basi olo sichifundo sichikalapo. Sandilemba so chakachima basi. Koma la simba ni moyo wanu, muli bwino. Kwa bwino kaya. Ndili bwino. Muli baji kutaona zati. Kwa bwino. Mango kabu ndati koma ndalondola asisi anga. Ndesamane na kuti ndikubwera. Kwezi nangene ntapita kulembesa fetereza. Koma mwana. Mwana ali bwanji. Asisi mwanayo kali bwino, kasali bwino. Foni yake isima bwiza. Ndakhandu kupita kosuka fufuza asini mpeza. Bakhombo nimangopeza poto yachimanga. Mene tinapangira siku lichanja. Nimangopeza poto yachimanga ili pamoto pena yonati achosapo asiya ukajajapo chimanga chawapita. Ulendo malizirako ndapita wiki yatha yomwe. Ndeni nakumana ndi zake Maranatha. Ankaphunzira naye uja. Naye swa ndi mimba. Takumanazana konko. Wakwati wa muzi momwemo. Ati kandi bima kaya. Bima ndalama. Mwaziwe. Ndamene ali mamuna wake. Ndesumeni makubana natangotu ali mene wakalambira ungaziwe. Wachita kusinthiratu olene ndimakhala kumezi. Asisi namunne naso ndatayi olene ndimaphika mandazi. Ayibola. Iyeyo ndakuchita kuti watheratu. Akudandaula kuti ngosinaje, ndimakhala palenda ndithamangisa lenti, chani moti samaziwa sokuti iye iso hana yali muzi momwemo. Amandifunsa kuti kodi muno mazatani limene mamfotokoza ati anakwati wa Winston. Winston ni munthu ati mungamunyanjalira mwana. Ati Winston ndi wakazi ati kaya muzi mujamuliana ambiri amene wabereka ndi mchitidwe wake basi amangoyipereka zimimba ngomatani nkumazikana. Ndiye mukuzwa tena sisi. Sisi. Bwana ndikantengeko. Bango mtenge. Ine ndikuona ngati mene mwafotokozerana. Bora likantenge mwana ujazikhala pakhomo. Chifukwa chonena kuti munthu tusalakwira munthu asalakwira mtengo. Amalakwira munthu mzake. Kodabeo.
Bim. Navatu mwana ndi mkazi wanga ngati banja muzimu. Ndani samani na nyonyi. Hayi no, zona kapena zabosi. Zabosi. Zona ndizizo. Zona zoti ngazi ya mashala kwa ine komano usati kuti ndimayenda naye ngati. Somuzipangana za masera nokazochi. Iya. Abima. Somuzipangana. Uziwa kuti anantamangisa lenti ku. Yeah, izo sizo ndikuziwa. Ndikuziwa. Ndiufusa ngufusa. Koma iwe ndi nzanga. Mkazi wanga ngadali kwano nduzoti ali safe. Ali safe amene yoyo. Chili chose chili mmalo popo. Abo kwenda ile woni. Ababa ndimafuna ndingofika pena pake. Kango menya ko wili utatu. Ndiwo zobwenda ndema ba. Naona gali moto hapo nditokera huko. Ase ababa ine moyanga ndikuena kuti usente. Mo usamadalisa pamanja makupereka nzeru. Bwanji. Kama kwa mafanika guze kwa dera yakanika nsika. Faida funa blue book. Kuti. Mulimbi kwa dena kati mati Mike. Maisa deja tinagwizana kuti tingoyiphasula likagulisha. Yeah, option imene. Nenda kamene dena fadibe blue book. Akangoyigula ngati breaking. Ndangwe break. Ndezikhala bwa za nkhani ya dola. Ndapeza malo enake. Okay, ndapeza mfanisa goli kwa shop. Ndapeza malo enake fanisa goli kwa shop zangothamanga town. Kwa shop yako kapena ikhala yatonse. Ya ikaya ine. Yeah, isoto mfuto imakhala imene. Iwe kulowa pati. Angani. Tinalanda tonse ngali muntu. Mukuona tubima. Akusakidwa ndani. Ukosi ndiweyo. Mbona ngati muninveste ma plan nanga. Sono photo la ino yoso machuluka nzeru tabima ndo. Okay, ngani plan mafando kwasa ndimene. Tindrama ndikapezeka ndizikutumizira iwe ninkazo chano zimsamara. Uzifikira bwanji. Uzitumiza mwa. Tipo yeah, you tona la business. Yeah. Okay, mwachidule. Uziwa kuti ndaononga zambiri. Final breaking gamu ndakula ndibasa 2.5. 2.5. 2 million ndikasegula business yali kwa shop. Inayo. 500. Hondi sababu imakama business imakama ups and down imapeza kapina jina yake chikuchiti kama zoka kalongamba mane business 500 ndifandika ipeleke kulenti ande ife kuti takadi mezi yombirira muna business sikuenda bwino ine ndili pati ndikabe ndili stable ine ndili pati pama profit ndikamba time akaye usakuchite phuma usachite bima so bima kodi ndikupasa plan ya bwino ine ndipita ntawo ndikakonza malo iwe kumene ndikuita nisatobwera ubadelo nthawi zambiri ndikuita nisa zimene ndikupanga ziyo muzi muje mukuvutika uzomete mavutikira mene mujanga. So hapa ndikonza njira mfano mujeretu mukajeratu business ikakanika kuti ndibwereso kumuzitizika vutika limosi modi ndipite ndi mukandise business ndipange bodobuno set business ikazike mbwere mutizika panga business limosi uzipeleka bwanji pamwezi usizika mbiyana business inambe asa iwe ndiba kuziwa popo tizika mbiyana za 100,000 ndipo sitinaitole ndio uzipeleka 100 teni tiyambeka iya ndikuyerekeza kuti tizikambirana zankhani kuti sina chitiki tate ndakunguzana maplan yanga ndipo maplan anu afana ngokuzizimusa semafana ngo ine ngoma ndima chimene kuene kupanga panopa iweyo sunga chinsisi kuti bima ali kuti ndipo uthamanga yotani because ine when I'm down you are down ndizona ndizona ndi iweyo uzizwa kuti iweyo kuena kuti manga cover by any means necessary ngomano nkhani yayikulu kwambiri ndiyawo jena se dollars zikulowa zambiri tuvutika ndingazi wawo kuti 2.5 mkuona ngandama yambiri kuja mwamba kuiona mbili ade biba iwe ndo oje ndikuti 2 million ndipo kama nipange breakdown wanena kuti 2.5 yeah itu ndi 2 million ndikasegula business eli kwa shop 500 ndikapeleka ku rent miezi 6 kuti business itakadi kuvuta ndisamakanike be kuti paka na kulipira ndena ngangazi wako masiku awazidenya mesali ndiwe ine dola ndizi ndio sema ayo meno mauza tazibira kwa magaza je ndipo so tanduze nkazi wako iwe nkazi wanga akugona kutiko ndene momucha chipinda cha nkhuku chicha yeah chiti of course akugona ndine momu kuchi chipinda china yeah itabwera hapa time hapa iwe nkazi wanga akugona chipinda kodi nkazi cha mamfuna kwambira kale yeah iwe nkazi wanza kuya tema ka iya chabuno tangotenga ngani pa umuntu kadiki yeah sizingadikire ndeka chipinda nkhuku kachanga yeah don't be stupid yeah wanvese samabange jo yeah usakale ndeni kamutulusa kuti kamutuluse ndiapita kodi uvunda ziti yakho muni chete apita kuti iyo zikagona nayo chino iyo bedi yengo imene chino chingono bedi yesingo ndikazonza anabwera yekha abeo anabwera yekha abeo sandikuise ndadani nanga wanvese ndadani abeo usandikuise ndikauza atu kuti bima alipo pita kanene basi makobe isuje nawo ndipo ndikandikuze abeo basi bima iwe ndinayo nchilo ndikugwire bima abeo iwe ndinayo nchilo ndikugwire wanvese usandipangisa zoti ndikwiye ukwiye iwe ndinzanga ndifuna ukwiye kwiya upita kutiko yokona ngati ngati gamoro umatha kuendesa tabuno itenge okay ndiitenge yendesa itenge mwana upuse anoti makulira mmuzi moti kupuseni zinthu sungaendese lepo umatha kuendesa iyendese ukona ngati ukamukwera mwe mazoro makwera munthu ndiye yendesa tutuone iyendese pamene popo
Yendesa. Muchita magani. Ize siyana ndo ndiuje ni mabulu amene makoka mabulu ndio kukwera ngombe zokoka uje maona ngazi zenda zoka. Ndikoza utenga atu magia. Mapita ku skulu kuti muzokuisa magamba. Dadenga ichi. Dadenga jani. Dadenga magia. Tayendesa iwetu. Uyu ndo pipile. Iyo sozo ndikamo ndimata kuliyo panda magia. Tayendesa tuone. Dadenga ichi basi navaya. Magia nyumba ngati amenewo. Magia kali moto ndi awa. Awa. Dadenga bei. Mana upepera. Nenkazi yako kwanaro. Sabala kuye sobuta sina ukaona ye kambanga mwala. Makubanga runjeni ndikanatenga kumpunga. So unapyedu. Skulu hata atamba waitana guys. Unapye. Mabare. WhatsApp ngono ngoka ngodi ngapa ngono. Guys yako ndi. Asante. Ili bali. Koma ndikudabwa zimene mukuchita mukuchedwa ka. Tuchenda sandichana baba. Mukanga runjeni. Wina ndinyamune kuti ngapita nzija. Uja bwanji munthu ukwera njinga kabaza. Yami. Container. Unali kuti. Container gate. Mezo kwa mwimbira midu, mwimbira. Amidu ya. Wampasa kale rubagi. Napasa bagiti. Koma langizo. Olo zili bwino, olo Bible limanenanso. Kuti ngakhale munadziwa kale, koma tikumbusane. Uku mwana wanga unabadwa bwino. Akazi. Ete? Chifaja anayamba yokha ntchito mu munda mwede. Ayimaliza soka. Kulakwitsa anamu. Yes. Pitirako skulu kuona mmene ndikumavutikira kuti school fees ipezeke. Kodi achina DJ Selina liko? Kudai mwayi wake sondo mene kuti Selina apita katenga ndrama zabambozi jatu. Nde ananiazo tibe atithandiza ku fees kuti mukuona zimene machita maina. Mumakambirana kuseri ndi Selina ndi ndamene I think ndamene mukumamuza kuti azinenena nene osaphunzira mwana uchi. Bambata dala. Amene chaka ngokhala kuti ali ndalama nde kuti tivutika pa khopano ndi zizungu. Koma ine ndimakwanitsa so how are you? Akunama sana nene inu kuti akwatenga ndrama nawa sana nene ya. Ine sana nduzi wanduza pa. Awa kunalibe. Akola kuti tende bwanji bangeza mponga kuti ye kinaka ineni zipita. Ndalama rundi yomweyo so ubwereraso pachama kubweza. Ama kubweza ndifini. Ndalama ndio ndimene yati gairisa ina Selina kuti niyo mpite ku school. Ndecho ndi. Komaso pasipasi ndikuva nkhani za Sabato. Sabato laniso. Zawo jeni mukumanditukwanisa tu ine mwana amene ndi wa mwano akumanditukwanene akuti ine ndi osaphunzira Sabato zinaenda bwana. Iwe makamaka. Tanda ndi Sabato zakati nene. Mapea Sabato. Si imodzi. Iwe mesa Sabato, mesa unatenga ndiwe Sabato. Ai. Koma uri kufananira napo ndi. Dadala. Angavaleza ndagula tsiku la sika kucheni. Nkhani ya Sabato nenda bwana. Yeah, uyu isangadziwe koma uyu ndamene angadziwe. Yeah, idadala iso akudziwa. Sabato zija ndi zachimuna uyu sangatenge Sabato zachimuna azimangana kumupakira. Sindikumpakira ndikunena za uyu. Kuti kudadala iso akudziwa kumene kunapita Sabato. Tanena. Sunday linali kuchalichi tanena. Sabato sindatenga. Ndibere nayo kuti. Ningambere kazi wanga. Mwana wanko. Komanso topita tuli limodzi uko ndikayangana chikwa mama. Mutamutokana. Abo nkhani ata wasingangana chikwa. Nkhani ya Sabato. Dadalai. Anende kiba ndi. Waona kuti kana wansabato anatenga. Mwina andikutenga wese ndikuziwa. Sabato kuti kana wanatenga. Dada ndiyangana masomo ngao. Dadi sinikwanisa. Sabato zindi. Ndeu unatenga. Ndikangoona ma deposit ndimazozo ndichitwa hapa. Ndimazozo hapa. Ai. Uyu ali ndise. Uyu ali nchonena. Wanena tu akuti Sabato zindi uyu. Wanena amai. Drama anajasoeka. Sababu inaenda amena bana. Sabato yamba lako kuna zona anatenga wewe. Sucho magana hivi. Basti. Anduza msi. Nganangojera. Suja soi. Sabato wewe ukajira kuko. Leo ule ndo utalikirenje. Kwa maana inu zimeme mapanga. Iwe soda kusosuja nawe. Ndakuziratu. Mpunga ukangoti wapya baba. Iwe sukuja. Abweresa makeke mesa vya kuplanta.
Efe, ulipo? Ah, zijebe, Sandra. Oh, ziche, yase ulipo? Long time. Long time indeed. Mwaka unovo? Kuno. Reda bwela. Jeremiah. I say, this is my boyfriend. Jeremiah Sovano, Mr. Loverboy. Ukudani mwana ndimtunga ndi. Mambo kwira atsika na mugero. Azijebe kadam lagu school just masinte. Wenda ndu mubira kuti. Iwe ndikudziwa bwi iwe ubira kuti ere mapompa. Ukundithawa jani. Ndikuzoni mabanga dead brother. Ndikumudziwa. Iwe so Jeremiah ndikudziwa. Ndikudziwa mwangotenga mahule nokhala nokhala. Nenda bangali grade ukuyankhulisa. Wobangali grade jani? Sunosiya bekhalidwa lako lokho. Iwe. Sikula sizikupindulirani. Usingotwa lonto down muno. Asijebe so bana. Ajeba. Baba isibezana. Abasi mfano bana ndimbe. Opika maziwa ndimajaja kudya chophika wewe ingaje sokuthi alipo amatha kuphika ukosa wewe mami hayi sinaje simajaro zophika wewe okay okay jamaa ndikuimbira abanye mu Ngiwatha ngba basi nasifa ndingambirana nizo wamulibo Kumona kwali manje ali bwino. Wali bete mukhawa Ukha bina ba do. Uja? Kandi kukosa kandi. Kalangati sukuziwa ukukhala. Anga. Ndija kumero. Kaja mwe bane ngumeni. Chibonge jaga. Mesati inu munakalowa kunyumba yomwe anamanga chimwene aka. Achimwene anu ake ati. Bambo yanu. Ai. Anko. Asanduka chimwene anu lero. Iyo mati mesenda Nyumba yomwe ndimakhala ija mwakhamu kubati banga nkhaza ine ndi Jeremiah. inu ndinana mbaenera kumvera ifeyo ngati makolo anu. Munati sandusa ifeyo ngati ana ongobwera nyumba yokhala ya mafuna muzita sama. Mufuna muziwo koma tukhala ifeyo. Ifa dziwe pa nyumba yo ndi achimwene anga ino malwayi. Achimwene anu lero. Iyo makanza. Achimwene anu lero. Kodi ndikupeza. Inuyo pavute pasavute kumene ndikhala ndi Jeremiah simukudziwa. Inu rumukuna. Ndikupeza nyumba imene ndi achimwene anga. Ineyo kubadwa amene ujemwe ali bambo anu. Inu simukudziwa. Ufune usafune. Inuyo ndikuti simukudziwa. Inuyo ndi numba yanga. Ndipo china chilichonse cha chimwene wanga uja ndi changa. Inonga ndi muli ana mukwenera kumvera ineyo ndi mami Deze. Kwa watundwa. Ndikamvera Deze kuti ndani? Ndi mami yanu. Mami akanda. Ndi mami yanu. Kodi mufune iwe lakhala basi. Lakhala basi. Akonda kutoperani ndakupilirani. Iyo kamandose chala ine. Ungamandose chala ine mwana mwini mbumba. Khoswe wako. Bambo wako ineyo iyo ngamandose chala. Oh. Tabawo usachire makandi utabela tamonene alipea takaonene uonda ngati uzuzu nanuso bwanji mosemuja nako baby. Hey, lego masolo mpaka baby. Lego mama. Sonda. Afrika. Ya, suru kawa. Ndiri kawa. Mama mpaka. Ji. Emba nkaza mama ufunda. Kodi muno ngangofia basi yambe onko zoma. Koma nankaji mama ndimbi afundira. Edu nokuti nini kazi wangu la. Okay, now so asi. Ndemele kwa watu. Ndibone uone kapo. Zikoma. Koma khanya ngaje sina. Khanya ri. Kwambi zo mina fanso. Khanya ri. Ndawo zo mina ngona. Mandikonda alina uzongonda. Ukuzoona ndankwaja bana muzuzika kaya mukhala. Sidi kuzuzika ndi ukhala buno bwina. Taona mimi ukhali. Taima kaya raona umene makhala. Ndiye kodani? Ndikwanu. Wena uzikha umeko ku. Ndana zaba mbako zimezi. Bana bakha watu.
Ndakola. Ina ndama zonifanya ndijendele. Ndama zingati. Ndama zingati. Nanga yoncho. Nisoro ndaba. Tsona bondibe. Nisoro ndaba. Bufo ndikhozogawira. Komano ndifuna ndivoneyo. Kuti iwe. Okay, ine ndikhozolanga chiliyonse choti ndikusangalasa ndikhozokusamala itansi. Ndekasendo samalira. Ndebwezi mukuvutika ndakolo kuvutika sikuvutika okay bobo sikuvutika komano singasobele kwathu komano ganzo dija ase ndio ndaba bo ndiyeno imende atibweze transfer yanga ndama zingati ndilo ndama okay maiza ndama zingati zambili ndama zingati zambili okay ndio nimezini kuzuvele nyezo ndikuso okay koma ndama zingati azidi ngasofuna sotobwele nanga nka tobwele basti nanga mukuchita mukirano chamwe ndaona kuti chichose yachitika kai kuti zikhala bwanji eti ngashoshola kutongo ndaona kuona ndafusa kai kuti zikhala bwanji kwirana mkazi wa mafuna kugwesa zinthu ndamukirapo ine hayi sina kuona iyo malana ndakubwira ine ndimo nganabwera bwino bwino ino ndi anzathu mkazi wa mwene wake mkazi ndo anzathu koma mukumkwira yonse zanu yali kuliko zanu yali kuliko iya uya kusowa kumene anafusa bwino bwino uya kusiwa ngati wewe umesana menda limodzi timenda iwo uziwa zimene wapanga bima watani iwo uziwa zimene wapanga bima kuti uya apezeke kwa ine ndikumbukira nthawi imene chayo tinali mosi nthawi masiya tinatenga gali moto chana mwanda tani ukanalifusa bwino bwino ngaye bima linakumana naye pansiwa uziwa zimene iya sindikusiwa and bima ufuna tigulise gali moto ichama ufuna kugulisa gali moto kufanya tigulise nangati kupanga mashare tigulise mukuona tukwanisa mwamba kusika Winston ndene ndikamuza tanke waiona uona tukani wamba kuipinda iya ine sidideyo nkanida hapa Winston ino mukupira nkazo muno Winston zanga ukapase uje nyumba je mukaso ndiye ngono mukhala bwanji mukhala chumba ichi ndachi mosi ndiye nyumba ichi ndiye nyumba ichi ndiye ready ino mumagona pa sitting iwe uli ndi bedi tu ya ngono ulibe sokuna ngoso akona kuti inoso mwamba sanje iya wamba sanje Winston bedi yake ndiye ngono yasi yaje iya besa ndakatundu wakana kasiya umene wo ine nduzwa pisuna tenge katundu koma Winston basane uli ine pano iya pano ndipita kamuza sopi iya sabange jozo abwira ngaye ine ya ngamuza pima iwe udiga ulizanga pima
ile kuyamba kaiko Udziwa ine the women timakhalira kuti achinakairo samandi waza iwe umene umakhalira kwanu akabwera sabato yanga sana ai akunkhani ya sabato singamayikambirane miyezi 5 ndi munthu ndibwera sabato mufuna munthandize pita school iwe kudya kwawo kuja kumagula zokudya mesa amagulira ndi makolo ake ndofuna ndalama zopanga nazo ukuti usamagule mtima usaone ngati kula amayi akwache amakupembeza amayi akwache chicho sichopepera umakuyikira kumbuyo kulibe koto amayi akoko wamva ukuti ukhako ndi kwa ine yake atimvera chisoni kupanda yo kulola kuti tizikakhala kumene kubwezi ukhako kuti ankola ako amene bamba kwa ajama akonda pano ali kuti kulizi anti awanda amakhalira kwatu kwanda amene akuti sunga ndi mukhale kwa uja mzikula mtima kulibe mayi akoko ukumbuke amene unkapangira nyumba Yogura? Ai. Iwe samana bane dele kanisa zibeza, right? Yeah, for you waji? Nabesa. Nifradi kangu. Oh, samani bane zinzobebera nabesa. Usangane ngati sumaziwa asina dole ndaba kuzabesa ni. Unakula zingati? Kaya sizukukuzani ndani percent. Kodi phone yake ili mumavotisa tintano ti? Yawe kuti. Iwe tako tikuti. Pana ndaita na mai mwezi. Amai chikwakuza mesa ndizanga zinthuzo. Amai chikwakuza ndija. Amai ngakubhakire wewe. Awena ni bhakya fa chikwakuza. In fact sinikwena ndi mungani bhakire kapasa ndi bhakye fa. Ya silida. Okay. Ama. Hey. Eti Selina zone Selina so. Sinufuna tukulangula pa mamikira kumbuyo. Mamikira kumbuyo ndizomebera zomwe uyu. Kodi mukukangana yani? Ndatingabe. Sinu ai muzikambirana noka iyo samani. Nga ndatingabe. Chikuchitika ndi chani? Mfuse mana wanu bai. Ai ndakwera mikuno. Selina Yesu ina mami Selina ina. Imana ndu ndiza mponda. Chikuvuna ndi chani? Ndiza kuponda iyo. Uyu lama kula ntima famba msasadisa. Ndichikuzaji kunuri chipapana yetu. Mundu wangu ngana ai. Tambira. Selina ye. Chachitika ndi chani? Mesa mulidziwa mai. Mesa si ulijali nabira kwa ndanu. Mesa nakuzanonda kula ichi mtauni momwemo. Basa uli nditake Selina. Sama ligula nditabwe. Sama ya uzara dadi zimema mpanga. Wena baba uzikhangati wankulu. Ndi wankulu Yesu koma zimuzanga nakula ndana yanga. Iwe ndaba ulibe. Ukungwenera kuti mwanayi uzisamalira. Ndi mwana wake zimeza ukachoka. Abelesa mimba usikhala. Abelesa mimba isizona. Uya abelesa mimba mama msasadisa wewe. Ya baba mukuzoa jana. Ndikuchoka hapo. Maende bwi. Ndikamabwera ndisamveso zoti mwakangana. Ndichola sana mwana wangu kama na. Ndikulowa mlima. Asati ile si junior. Mumbeleke mpile naye. Ndikakugulire ja. Selina bwanji. Ndikakugulire ja. Kodi matijani. Tichazima khala mu kado zina lake to. Matijani ndio wale zina lake so. Okay. Ndamuna pesa dzulu. Ndakumva. Basakhale soma pokoso enali wose. Iwe ndikuponda iwe. Iwe. Sema hapo apita. Ndiye. Dikira kaya ndikuchapa. Kama ndona ngati kaya ine kaka size kako kaya. Kundichapa ine. Chimudya chikungati wazi kupanga juu masekera zopusa. Vesa ndalenga zina bambwana. Kundichapa ine ndizovala. Pita ukakwatiwa huko. Yeah? Sikumenza kuponde iwe sikumenza kutibule. Kodi wewe ndikufusa ndi ndana zawo mapanga nazo ja. Ukanga niko kugula majira. Aju. Ndama zanga ni majira. Aju. Palibanga ndilamule ndalama ndizanga. Ndima hasa ndeka town. Ndima hasa kuti. Sukulu ngolephera sokali wewe. Ndama zipita sukulu muzika khoza ukaudu kulephera iwonse ya sukulu khoyeba kho muzibanga business ndipita sukulu kodi ndalamazo zimezi uchitika ndizimezo. Suma pito makasebera ku sukulu. Ndaye bangona ndaba yanifana ndaona amayi ngati kabebe we. Ndekulibe kwa amayi akolero. Sindokuyankhula za amayi anapita kale kale. Zako ndikukuza kuti uzimva sina ngoma kula mtima phunzira makani umangolephera ku sukulu masewera. Makolo anga ndolemera ndizili kuti pano mulincha. Ndalama izizi ukuona ngati zikhamba kalisi. Ndizochepa izi kuti atengeka ilo atengeta dayo otenge ine ntenga pang'ono ndiyambe business nemuzikasewera so ku sukulu. Ndikucho sako. Ukakhawa uzizi basa ule mulibe kwa amayi ako. Ndendidikireka undithawaso. Umanditengera nje.
Sama